Falchagou Gali Antur. Bienvenue à votre émission de musique celtique, écossaise et irlandaise. Avec vos animateurs Le quartier maître Bruce Sinclair. et la cartographe Margaret McLennan. Vous y entendrez de la musique, mais aussi des petites capsules culturelles, des rires et des foleries. Et naturellement, n'oubliez surtout pas de préparer votre shop, car nous aurons notre traditionnel toast, bien entendu. Alors, montez le volume, asseyez-vous confortablement. Votre émission hebdomadaire commence maintenant. Bonsoir tout le monde et bienvenue à une autre émission du Gali Antur. En ce mardi, oui, 8 avril, avec la neige. Ah là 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 là. Ça a l'air qu'on était dû encore pour une petite dernière. C'est la vie. On va vivre avec. Que voulez-vous? Donc, bienvenue à bord. D'entrée de jeu, je vous le dis tout de suite, ce soir, je suis seul et je serai seul pour quelques temps. Parce que c'est le temps des impôts, c'est le temps de... Il y a beaucoup d'ouvrages, alors la cartographe, malheureusement, est fort occupée. Donc, on va la laisser de ce côté tranquille. Le soir aussi, elle a besoin de repos, donc je la laisse de son côté toute seule. Et moi, de mon bord, ben, je vais m'amuser à vous faire écouter de la musique, trouver quelques sujets intéressants. Puis que, d'ailleurs, si vous avez des idées aussi, s'il y a des choses que vous aimeriez que je parle, vous me le dites. Ne vous gênez pas. Et ainsi, on va faire équipe ensemble pour l'émission. Fait que, tout de go, on va aller tout de suite en musique et c'est parti. Sailing through the wild storm on the Gali Antur, we go with Bruce Sinclair and Margaret McLennan. Tales of seas they sow, battling the waves that crash, brave hearts beating fast, adventures on this ship, stories that will forever last. From the shores of old Scotland to the lands across the sea, the Gali Antur takes us where no one else would be. From pirates and sea monsters to treasure buried deep, Bruce and Margaret fearlessly sail with secrets they will keep. Oh, the Gali Antur, a vessel so grand with Bruce and Margaret, sailing hand in hand they sing of epic sails and the oceans they roll, the legends of the sea, forever our hearts below.
Vous venez d'entendre Hawthorne Hedge et Jackson Jig de Gros-Île. Bon, alors, je me suis trouvé un petit sujet et je reviens un petit peu en arrière. Je pense qu'on en a peut-être déjà parlé un petit peu, mais bon, après tout, on était un petit peu pirate, un petit peu écossais, fait que je reviens là-dessus un petit peu. Je reviens un petit peu, en fin de compte, avec une pirate notoire de l'Irlande, Grace O'Malley. C'est un personnage du folklore irlandais. Elle a réellement existé comme une femme pirate. De son vrai nom, c'est Granny Mail. Elle est aussi connue sous de nombreux noms, le plus connu étant de Pirate Queen ou Granuale, qui est l'anglicisme de Grain Maul, qu'on peut traduire par Grâce la Chauve. C'est une femme pirate de l'ouest de l'Irlande. Elle est aussi respectée que redoutée, qui a vécu au 16e siècle. Et à l'inverse de la majorité des contes et légendes irlandaises, sa vie a été largement documentée par ses contemporains, puisqu'on retrouve nombre des étapes de sa vie dans les documents officiels, notamment des autorités anglaises qui régnaient à l'époque sur l'Irlande. Bien sûr, comme tout folklore irlandais, la vie de celle qu'on appelait aussi la reine pirate a été largement romancée et il n'est pas difficile d'imaginer ses exploits largement narrés à l'oral et sans doute transformés, déformés, amplifiés au fil des ans. Eh bien oui. Pour notre plus grand plaisir, avouons-le, tant nous sommes friands de ces destins exceptionnels. Pour que oui, la vie de Grace O'Malley est tout sauf celle d'une femme irlandaise lambda du 16e siècle. Côté contexte historique, en fin de compte, c'est au début du 16e, depuis 2 siècles, bien que sous autorité anglaise, les chefs des clans irlandais jouissent d'une relative autonomie. En dehors du Grand Dublin, où la langue anglaise imposée et établie au fil des ans, ainsi que les institutions anglaises, sont protégées par des remparts. À l'ouest de l'Irlande, cependant, de puissantes familles à la tête de clans se bataillent et règnent en totale autonomie. Là-bas, la culture, les coutumes, les lois et la langue gaélique sont la seule réalité pour les peuples de ces contrées. En 1531, suite à une révolution manquée, le roi Henri VIII devient aussi roi d'Irlande afin d'y restituer l'ordre. C'est à partir de là que l'Angleterre tentera par tous les moyens de briser le système de clans établi en Irlande depuis les Gaëls et de transformer profondément la société irlandaise pour centraliser le pouvoir entre les mains d'un gouvernement unique. Les décennies qui suivirent furent jonchées de conflits, réprimandes sanglantes qui mirent l'Irlande à feu et à sang. Et c'est à cette époque que Grace O'Malley est née dans une Irlande très tourmentée, jalonnée de rébellions, vengeances, conflits, réprimandes. Comme elle est née en 1530 dans le comté de Mayo, non loin du fameux Cogue Patrick, dans la baie de Clewbay, elle est la fille d'Owen Dumdara, un puissant chef de clan qui a fait fortune en commerçant et piratant les bateaux croisés, sans doute aussi quelques fois. Eh bien oui, sur les mers de l'Espagne, et qui avait fait construire des forts sur toute la côte ouest de Mayo pour protéger son territoire. Cela lui permettait aussi de contrôler les eaux et de taxer ceux qui venaient y pêcher. Fille unique, son père avait un fils d'une autre union. C'est dans l'un de ces forts que Grace O'Malley a grandi. Dans son plus jeune âge, à l'encontre des coutumes de l'époque, elle passe son temps sur les bateaux avec son père. C'est ainsi que jeune adolescente, déterminée à être considérée dans un univers d'hommes, elle se coupe les cheveux et gagne son premier surnom de Grace la Chauve, qui devient Granuale. Elle épouse à l'âge de 16 ans le chef d'un clan du Connemara, Donald O'Flaherty, étendant ainsi le pouvoir des deux familles unies sur toute la côte ouest de la province de Connaught. De la jeune adulte à la reine pirate, eh bien, Granuale et Donald O'Flaherty, communément appelés Donald le Belliqueux, vivent dans le comté de Galway, dans le sud-ouest du Connemara. Ils règnent sur les terres et les eaux d'une grande partie du nord-ouest irlandais pendant quelques années, jusqu'à la mort de l'époux lors d'une bataille. À cette époque, elle a déjà acquis respect et considération, mais pas suffisamment pour que le chef de clan des O'Flaherty la considère comme une nouvelle chef. Elle retourne alors dans le comté de Mayo, où elle s'établit dans l'un des forts de son père, sur Clare Highland. Elle y devient leader d'une troupe de 200 hommes. À partir de ce moment-là, elle se tourne exclusivement vers la piraterie.
et devient la plus audacieuse et redoutée de toutes les pirates. Sa réputation s'étend au-delà de toute l'Irlande. On dit d'ailleurs que ses coffres débordaient de trésors volés sur les eaux. En 1566, elle se marie à nouveau, pour raisons politiques, avec Richard Bourke, dit Hiram Richard, sans doute pas un enfant de cœur, lui non plus, qui lui règne sur les terres de Mayo. Par ce mariage, Grace O'Malley prend le contrôle de Rockfleet Castle près de Newport, tour fortifié toujours debout à ce jour, et qui lui reste encore aujourd'hui très fortement lié, et c'est aussi là qu'elle est morte. Elle assied ainsi son contrôle sur toute la baie de Clew du nord au sud. Elle se sépare de Richard Bourke après un an de mariage d'une manière aussi claire que peu conventionnelle. Elle lui aurait crié par la fenêtre de Rockfleet Castle « Richard Bourke, je te congédie ». Après leur séparation, elle garde le contrôle de Rockfleet Castle et reste alliée de Richard Bourke. Une femme de caractère, cette Grenouille, vous l'aurez compris. On retourne en musique, puis je vous reviendrai un petit peu plus tard avec d'autres choses fort intéressantes la concernant. You ramblin' boys of Liverpool, I'll have you to beware. 'Tis when you go a-hunting with your dog, you're gone your snare. Watch out, boys, for the gamekeepers, keep your dog at your command. Just think on all them hardships going to Van Diemen's Land. We had 2 Irish lads on board, Mickey Murphy and Paddy Malone, and they were both the stoutest friends that ever a man could own. But the gamekeeper, he caught the man from old England's strand. They were 7 years transported for to plough Van Diemen's Land. We had on board a lady, fair Bridget Riley was her name, and she was sent from Liverpool for a playing of the game. Our captain fell in love with her and he married her out of hand. And she gave us good usage, boys, going to Van Diemen's Land. That we landed there upon that fatal shore, the planters they inspected us, some 50 score or more. They marched us off like horses and they sold us out of hand. Then yoked us to the plough, me boys, for to plough Van Diemen's Land. As I lay in me bunk one night a-dreamin' all alone, I dreamt I was in Liverpool way back in Marybone, with me own true love beside me and a jug of ale in me hand. Then awoke so broken-hearted, lying on Van Diemen's Land. Then awoke so broken-hearted, lying on Van Diemen's Land.
among the bushes, oh. A gentleman was passing by and he stopped for a drink as he was dry. At the well below the valley, oh, green grows the lily, oh, right among the bushes, oh. My pack is full unto the brim, and if I were to stoop I might fall in at the well below the valley, oh, green grows the lily, oh, right among the bushes, oh. If your true love were passing by, you'd fill him a drink if he were dry at the well below the valley, oh, green grows the lily, oh, right among the bushes, oh. She swore by grass, she swore by corn, her true love had never been born at the well below the valley, oh, green grows the lily, oh, right among the bushes, oh. He said, young girl, you're swearing wrong, 6 fine children you have born at the well below the valley, oh, green grows the lily, oh, right among the bushes, oh. If you be a man of noble fame, you tell to me the father of them at the well below the valley, oh, green grows the lily, oh, right among the bushes, oh. There's 2 of them by your brother John at the well below the valley, oh, another 2 by your uncle Dan at the well below the valley, oh, another 2 by your father dear at the well below the valley, oh, green grows the lily, oh, at the well below the valley, oh, green grows the lily, oh, way among the bushes, oh. If you be the man of noble fame, you tell to me what happened to them at the well below the valley, oh, green grows the lily, oh, right among the bushes, oh. There's 2 buried neath the kitchen door at the well below the valley, oh, another 2 near the stable door at the well below the valley, oh, another 2 just beside the well at the well below the valley, oh, all of them outside the graveyard, oh, at the well below the valley, oh, green grows the lily, oh, right among the bushes, oh. Tell to me what'll happen to me at the well below the valley, oh, green grows the lily, oh, right among the bushes, oh. You'll be 7 years of ringing a bell at the well below the valley, oh, 7 years of burning in hell at the well below the valley, oh, green grows the lily, oh, right among the bushes, oh. I'll be 7 years of ringing a bell, but the Lord above might save my soul from burning in hell at the well below the valley, oh, green grows the lily, oh, right among the bushes, oh. Et c'était The Well du groupe Omnia. Je vais continuer encore un petit peu avec notre chère amie Grace O'Malley.
vu que elle avait une grande réputation, et était meneuse de rébellion pour l'indépendance face à l'occupation anglaise, notre chère amie Grace dérange désormais le pouvoir anglais. Et oui, parmi ses arrestations, la plus notable est celle initiée par Sir Bingham, gouverneur anglais de Connaught, qui lui fait passer 2 ans dans les geôles, les prisons du château de Dublin. On dit qu'elle fut relâchée sous promesse d'abandonner la piraterie, ce qu'elle ne fit pas, bien entendu. Voyons donc, tout pirate qui se respecte ne respecte pas ça. Et c'est ce même Sir Bingham qui emprisonne les 2 fils de Grace O'Malley et qui est à l'origine de l'une des aventures les plus connues et racontées encore à ce jour. Furieuse de voir ses fils emprisonnés, Grace O'Malley, âgée alors de 63 ans, écrit à Élisabeth Ier, alors reine d'Angleterre, et se présente avec l'une de ses galères irlandaises à l'embouchure de la Tamise et la remonte jusqu'à Buckingham Palace. Alors qu'elle attend d'être présentée à Élisabeth, et peut-être en train de rêver à ses conquêtes à venir, un serviteur de la reine vient la chercher et doit répéter 2 fois son invitation à Grenouille de la suivre. La reine pirate est offusquée devant l'insistance qu'elle prend comme un manque de respect. « Ne te moque pas de moi, perroquet, ce n'est pas parce que je ne porte pas de beaux habits que je ne suis pas une personne d'importance. De là où je viens, je suis aussi respecté que ta reine. » On dit aussi que Grenouille refuse de se courber pour saluer Élisabeth Ier, car elle ne la reconnaît pas comme reine d'Irlande, mais que cette dernière lui apporte tout le respect et la considération qu'elle mérite, ayant sans doute compris qu'elle a face à elle une autre reine. Grenouille repart ainsi avec ses requêtes exaucées, dont celle de la libération de ses fils, mais aussi du retrait d'Irlande du gouverneur Sir Bingham. En échange, Grenouille s'engage à arrêter de supporter la rébellion des chefs des clans irlandais. Pour l'anecdote, Grenouille ne parle pas anglais, mais gaélique, et c'est l'inverse pour Élisabeth Ier. C'est donc en latin que les 2 femmes communiquent. Malheureusement, les engagements des 2 parties n'ayant pas été totalement respectés, les conflits reprennent après quelques années. Eh bien oui. Et voilà. Donc, il y a puis encore plein d'autres petites anecdotes qui existent, que je pourrais vous en donner 2-3 un peu plus tard, de façon ou d'une autre. Quelques renseignements par contre. Il y a une statue d'elle qui se trouve à Westport, dans le comté de Mayo. Il y a une comédie musicale titrée The Pirate Queen qui est inspirée de la vie de Grenouille qui a été jouée à Broadway en 2007. Pour l'anecdote, l'un des auteurs, Alain Boublil, est français et c'est aussi lui qui est derrière la comédie musicale Les Misérables. On ne sait jamais, peut-être qu'un jour il y aura un film sur elle. Voilà. Donc, je retourne en musique avec Toss the Feeder et Otter Hole de Aislinn.
C'était... Mon Dieu. Je viens d'avoir un blanc. Tant pis. Bon, on va retourner en musique. Non, excusez. En sujet, pardon. Pas en musique, mais en sujet de notre chère Grace O'Malley. Il faut que je finisse un petit peu. Elle a eu de nombreuses aventures, dont, entre autres, alors qu'elle était toute jeune, par une nuit de tempête, il y a eu un naufrage d'un navire dans les environs. Fait que, bravant la tempête, dans des eaux déchaînées, elle secourut de la noyade d'un jeune marin de Wexford du nom de Hugh de Lassie. Ils eurent une brève romance, mais celui-ci fut tué par un clan ennemi, ce qui provoqua la colère de Granoir, qui se vengea des assassins de son amant sur l'île de Cahir. Je vous disais plutôt aussi qu'elle était attachée à Clare Highland, au sens propre comme au sens figuré. Elle aimait profondément cette place dans le comté de Mayo où elle résidait. On dit d'ailleurs qu'elle y attachait les cordes d'amarrage de son bateau à son lit par la fenêtre de sa chambre pour pouvoir y monter à bord instantanément si besoin. Grace O'Malley aussi ne se contentait pas des eaux de l'Ouest irlandais. Elle naviguait autour de toutes les îles britanniques ainsi que sur les côtes atlantiques du continent jusqu'à l'Espagne. Et c'est sans doute pour ça qu'elle a une renommée au-delà des frontières irlandaises. Pour ceux qui s'intéressent un peu aux pirates célèbres, et peut-être aussi parce que c'est une femme pirate, ce qui est exceptionnel aussi. Même si elle passait le plus clair de son temps en mer, il lui arrivait de faire escale pour se reposer et demander le couvert. Un soir, alors qu'elle naviguait près de la baie de Dublin, elle s'arrêta dans le petit port de pêche de Hout pour y refaire des provisions pour l'équipage et se dirigea vers le château pour s'annoncer. Le seigneur du château lui refusa l'entrée, prétextant qu'il était en train de dîner. Furieuse de ce refus, désobligea, et qui ne correspondait pas à la coutume d'hospitalité qui prévalait dans l'Ouest irlandais, Granoir kidnappa alors le petit-fils du seigneur. Pardon, il y a de la poussière. En acceptant de le relâcher seulement si le seigneur promettait de toujours garder un couvert supplémentaire à sa table pour un visiteur. Et il paraît que la tradition perdure toujours au château d'Ant à ce jour. Thibault, fils de son union avec son deuxième mari, Richard Bourque, est né sur un des navires de Granoir. Une heure après avoir accouché, le bateau se fait attaquer par des pirates algériens. Granoir sort alors de sa cabine et se rue au combat. Les ennemis sont vaincus. Et au dernier fait, un des faits intéressants aussi, c'est que c'est sa longévité. Parce qu'en fin de compte, elle est morte en 1603 à l'âge de 73 ans. C'est un exploit pour l'époque. On dit aussi que 20 ans après sa mort, sa notoriété toujours présente au sein des gens d'Irlande, Grace O'Malley a été officiellement reconnue par le gouverneur britannique d'Irlande qui lui a attribué le titre de chef des combattants pour son combat pour l'égalité. Elle reste aujourd'hui une figure héroïque et féministe de l'Irlande. Bref, comme vous avez pu le deviner, Grace O'Malley a eu une vie trépidante digne des héroïnes sorties de l'imagination des plus grands romanciers. Sauf que elle a vraiment existé. Il est donc facile de comprendre que son histoire a inspiré et inspire encore bon nombre d'artistes irlandais. Voyez-vous? Mais pas juste eux autres. Voilà, c'est un petit peu notre chère Pirate Queen irlandaise et forte femme de tête, ce qui est extraordinaire aussi, fait que vous voyez que les femmes ont toutes les possibilités. Là-dessus, on va retourner en musique avec Corby Hills de Canons Drama.
rosemary and thyme. Remember me to one who lives there. He once was a true love of mine. Tell him to make me a cambric shirt, parsley, sage, rosemary and thyme, without no seams nor needlework. Then he'll be a true love of mine. Tell him to find me a baker of lamb, parsley, sage, rosemary and thyme, between salt water and daisy strands. Then he'll be a true love of mine. Tell him to whip it with a sickle of leather, parsley, sage, rosemary and thyme, and gather it all in a band of feather. Then he'll be a true love of mine. Are you going to Scarborough Fair? Parsley, sage, rosemary and thyme. Remember me to one who lives there. He once was a true love of mine. Remember me to one who lives there. He once was a true love of mine. Some friends and I in a public house was playing dominoes one night. When into the pub a fireman ran, his face all chalky white. What's up, says Brown, have you seen a ghost, or have you seen your Aunt Mariah? Me Aunt Mariah be buggered, says he. The bleeding pub's on fire, and there was Brown upside down, mopping up the whiskey on the floor. Booze, booze, the firemen cried as they came a-knocking on the door. Oh, don't let 'em in till it's all drunk up. Somebody shouted McIntyre. And we all got blue like paralytic drunk when the old dun cow caught fire. Oh, well, says Brown, what a bit of luck. Everybody follow me. There's booze in the cellar and the fire's not there, so we'll have a grand old spree. So we all went down after good old Brown, the booze we could not miss. And we hadn't been there 10 minutes or more, till we were quite like this. Is it hot in here? Is it me? Yes, and there was Brown, upside down, mopping up whiskey on the floor. Booze, booze, the firemen cried as they came a-knocking on the door. Oh, don't let 'em in till it's all drunk up. Somebody shouted McIntyre. And we all got blue blind paralytic drunk when the old dun cow caught fire. Then Dean walked over to the port wine tub and gave it just a few hard knocks. And started taking off his pantaloons likewise as shoes and socks. Oh no, says Brown, that ain't allowed. You can't do that in here. Don't go washing your trousers in the port wine tub. That's why
where they make light beer. And there was Brown, upside down, knocking whiskey on the floor. Booze, booze, the fireman cried as they came a-knocking on the door. Oh, don't let 'em in till it's all drunk up. Somebody shouted McIntyre. And we all got blue, blind, paralytic, drunk when the old time cow caught fire. And there was Brown, upside down, knocking whiskey on the floor. Booze, booze, the fireman cried as they came a-knocking on the door. Oh, don't let 'em in till it's all drunk up. Somebody shouted McIntyre. And we all got blue, blind, paralytic, drunk when the old drunk cow caught fire. Vokt deg vel for falske sjømenner. De kan så lett forføre deg en farlig vei å gå. De kan så lett forføre deg en farlig vei å gå. Hei, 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 hei. Hei, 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 hei. Ja, sånn! Så spørger vi kapteinene om lov å gå i land og kysse vakre jentene og tage dem i favn. Og kysse vakre jentene og tage dem i favn. Hei, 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 hei. Hei, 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 hei. Ja, sånn! Vi seiler kvarven nu, så glemmer vi vår venn og tenker kun på bølgene og hvor vi seiler hen. Og tenker kun på bølgene og hvor vi seiler hen. Hei, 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 ja, sånn! Vog Digfell, The Stormweather Chanty Choir. Ça pratique son allemand. Vous dirais-je. Quoi, ça ressemble à l'allemand? C'est drôle, je suis plus sûr. Bon, anyway. J'ai plus vraiment de sujet, mais petite vite comme ça pour ceux qui sont amateurs de hockey. On est en troisième période et c'est 1-1 Canadiens contre les Red Wings de Détroit. Il nous manque, en fin de compte, au total, 2 victoires pour être certain de faire les séries. Ou sinon, il faut toutes les équipes derrière nous perdre. Donc là, on peut espérer ça aussi. Comme ça, c'est moins difficile pour le Canadien. On peut toujours rêver. Donc, tout doucement, je regardais aussi dehors. Il neige. Encore. Et encore. Supposément que la neige va finir par arrêter bientôt. J'espère. Je suis en train de regarder d'ailleurs la météo. Et la météo me dit que il va neiger à peu près jusqu'à minuit. Bon. C'est la vie. Puis après ça, jeudi, vendredi et samedi, de la pluie. Mais là, à un moment donné, ça va arrêter, hein, la neige. Parce que là, il annonce 6, il annonce 8, 9, 13. Même jusqu'à 15 lundi. On devrait être pas pire parti maintenant pour un printemps. Il va commencer à avoir de l'allure. En tout cas, on va le souhaiter. On retourne tout de suite en musique avec Reynardine de Owen's Friend.
met a pretty fair maid all upon the mountains high. I said, my pretty fair maid, your beauty shines most clear, and upon these lonely mountains I am glad to meet you here. She said, young man, be civil, my company forsake, for to my great opinion I fear you are awake. And if my parents they should know, my life they would destroy for the keeping of your company on the mountains of Pomeroy. I said, my love, I am no rake, but known for well to fame, and looking for concealment all in the judge's name. Your beauty has ensnared me, I cannot pass you by, and with my gun I'll guard you all upon the mountains high. This pretty little young thing, she fell into a maze, with her eyes as bright as amber, only did fall her cherry cheeks, her ruby lips, they lost their former dye, and then she came unto my arms all upon the mountains high. I had not kissed her once or twice, till she came to me again, and modestly she asked of me, pray sir, what is your name? If you go to yonder forest, my castle you will find, and written ancient history, my name is Rainerdine. And then by night she followed him, and his teeth did brightly shine, and he laid her in his castle, did the sly bold rain.
Anytime by the wind and rain, we're out again sailing. In a house, it's a memory, megaphone and the brewery. Anytime by the wind and rain, we're out again sailing. In a house, it's a memory, megaphone and the brewery. Anytime by the wind and rain, we're out again sailing. In a house, it's a memory, megaphone and the brewery. Anytime by the wind and rain, we're out again sailing. In a house, it's a memory, megaphone and the brewery. Into the distance, my hometown fades. I still remember a childhood games back on the shores of sand. We live the lives we planned and try to find reason in this hurricane season. Out in the screaming winds, God knows what waves will bring. We've been forgiven for losing our reason. Anytime by the wind and rain, we're out again sailing. In a house is a memory, megaphone and the brewery. Anytime by the wind and rain, we're out again sailing. In a house is a memory, megaphone and the brewery. Into the distance, my hometown fades. I still remember our childhood games back on the shores of sand. We live the lives we planned and try to find reason in this hurricane season. Out in the screaming winds, God knows what waves will bring. We've been forgiven for losing a reason. Dreaming back in your arms when I held you tight. See my little girl smile, give me strength tonight. Back on the shores of sand, we live the lives we planned and try to find reason in this hurricane season. Out in the screaming winds, God knows what waves will bring. We've been forgiven for losing our reason. Anytime by the wind and rain, we're out again sailing. In a house is a memory, megaphone around
the brewery. All around, all effrontery, feel the sound on their faces. Another star in Galicia. There's always a man with a squint in his eye and a working man's tan. Just listen a while and you'll be entertained. But don't interrupt, you may ne'er walk again. 'Cause his hands may be cracked and his eyes may be pale. He may not look long for this world. When that world's on your back, just sit down with old Jack and he'll tell you tall tales of old. He'll say, away with your boy, don't go wasting your time. Should be living your life for yourself. 'Cause the very next day they could take you away and you won't have no stories to tell. But seeing as you're here, won't you buy us a beer and I'll tell you a favourite of mine. Go out and live your life another time. Regale you with tales through the smoke of his pipe. They'll show you some proof of his well-travelled life. The unicorn's horn or the gold he brought back. But just keep your mouth shut if you're down in old Jack. 'Cause his hands may be cracked and his eyes may be pale. He may not look long for this world. When that world's on your back, just sit down with old Jack and he'll tell you tall tales of old. He'll say, away with your boy, don't go wasting your time. Should be living your life for yourself. 'Cause the very next day they can take you away and you won't have no stories to tell. But seeing as you're here, won't you buy us a beer and I'll tell you a favourite of mine. Go out and live your life another time. I went to my local just the other day, and they told me old Jack had been taken away. The hospital bed found him cold like the night that snatched him away while he clung to his pipe. And his skin was so pale and his eyes wired shut, his story had come to an end. As I walked out the ward, I was shattered and torn. I remembered the last words he'd said. He said, away with your boy, don't go wasting your time. Should be living your life for yourself. 'Cause the very next day they could take you away and you won't have no stories to tell. But seeing as you're here, won't you buy us a beer and I'll tell you a favourite of mine. Go out and live your life another time.
Seeing as you're here, won't you buy us a beer and I'll tell you a favour of mine. Go out and live your life another time. In 1803 we sailed out to sea, out from the sweet town of Derry, for Australia bound if we didn't all drown. The marks of our feathers we carry. In our rusty iron shades we cried for our wings, our good women we left in sorrow. As the mainsails unfurled, our curses we hurled on the English and thoughts of tomorrow. Oh, oh, I wish I was back home in Derry. Oh, oh, I wish I was back home in Derry. Most of the foil bade farewell to the soil, as down below decks we were lying. But Doherty's screen woken out of a dream by a vision of Bolt Robert dying. The Sonnent's true, last we dished out the gruel. O'Connor was down with a fever. 60 rebels today bound for Botany Bay. How many will reach their receiver? Oh, oh, I wish I was back home in Derry. Oh, oh, I wish I was back home in Derry. I cursed them to hell as our bowfolks swell. Our ship danced like a moth in the firelight. White horses rode high as the devil passed by, taking souls to Hades by twilight. 5 weeks out to sea, we were now 43. We buried our comrades each morning. In our own slime we were lost in the time. Endless night without dawning. Oh, oh, I wish I was back home in Derry. Oh, oh, I wish I was back home in Derry. One diamond's land is a hell for a man to live out his whole life in slavery, where the climate is war and the gun makes the law. Neither in nor wine casts for bravery. 20 years have gone by, offended my bones. My comrades' ghosts walk behind me. A rebel I came, I'm still the same. On the cold winds of night you will find me. Back Home in Derry de O'Reilly and de Patiat. On est rendu, pour ceux qui continuent d'écouter un petit peu le hockey, 2-1. Il reste 3 minutes 30. Ce qui signifie que l'équipe adverse va devoir retirer leur gardien. Maintenant, il reste à voir qu'est-ce qui va arriver. On ne sait jamais. On ne sait jamais. Moi, de mon côté,
je vais retourner sur un petit quelque chose que je fais souvent, les éphémérides. En ce 8 avril. Alors, si on vous parlait un peu de population, à un moment donné, on dit, ah ouais, les Américains. Ouais, ben justement. Là, c'est parce que c'est la France, là, d'où viennent les éphémérides. Ils sont 68 745 355 habitants pour 513 516 750 habitants dans l'Europe des 27. Alors qu'aux États-Unis, ils sont juste 352 71 654. Et sur la Terre, aujourd'hui, nous sommes 8 209 20 895 habitants, 96, 97, 98, 95, 94, 96. Vous savez, bon, il y a des... ça dépend toujours à quelle vitesse que ça meurt et que ça naît. Ah, mon cher Robert qui vient d'arriver. Bienvenue à bord, mon cher Robert, puis bonne fin de soirée, mon cher Ferris. Bon repos. Donc, la citation du jour, c'est « Ce qui trouble les hommes, ce ne sont pas les choses, mais les jugements relatifs aux choses. » Eh bien oui, que voulez-vous? On est de même les hommes. Ah, terrible. Puis là, ben, vu que monsieur du Robert s'est pointé, puis je ne sais pas comment il trouve sa température, monsieur du Robert, il doit y avoir un petit brin de neige aussi chez vous, hein? C'est amusant, hein? Pas ce que tu en penses, mais bon. Fait que tout de suite, on va aller en musique. Puis celle-là est pour toi, mon Robert. Tu vas voir. C'est parti. Isabelle! Debout! V'là le printemps. Eh ben, oui! Pas ce feignant, Dieu! Bon Dieu, v'là le printemps qui s'amène. Va falloir retourner aux champs. Labour et sarcler toute la semaine. Bon Dieu, le printemps, c'est fatigant. Fini de faire la cour aux fumelles. Le soir d'hiver à la veillée. Quand le printemps vient tire la ridelle. Tout le monde au champ jusqu'au coucher. Ouais. Isabelle, faut que je ferre le cheval. Amène l'enclume. Eh ben, voyez, pas cette feignante alors, le printemps, on dit que ça sent la rose, le lilas et puis le jasmin. Pour moi, le printemps, ça sent autre chose, puisqu'on sort la tonne à purin. Fini de faire la cour aux fumelles, les soirs d'hiver à la veillée. Le printemps fait gonfler les mamelles, c'est celle des vaches qu'il faut tirer. Ouais. Isabelle, tiens mon le taureau, j'amène Blanchette. Eh ben voyez, à ce nom de Dieu de feignant, au printemps on dit que les gamines à se mettre des robes claires à pompons. Je la vois Isabelle en mousseline, en train de curer l'eau à cochon. Fini de faire la cour aux fumelles, les soirs d'hiver à la veillée. Il n'y a plus de mâle, il n'y a plus de femelle, quand le charançon il se met dans le blé. Oh là, c'est bien la catastrophe, ça. Isabelle, pousse un peu le tracteur, je suis embourbé. Eh ben, oui, le blé jaune et le printemps se termine, arrive le repos de la Saint-Jean. Les gars vont courir, les gamines, ils vont se faire des choses, les malounettes. On va faire la cour aux fumelles, puisque la Saint-Jean est revenu. Viens-t'en par là, mon Isabelle, on va rattraper le temps perdu. Eh ben, voyez, ouais, cette feignante, alors,
só pra sacanear. Essa canção já está um absurdo, é hora de acabar. A long time ago, way back in history, when the only drinks were cups of bitter tea, along came a man whose name was Charlie Mops, and he made a drink and made it out of hops. In every drinking place, your local pub as well, one thing is sure is Charlie's beer they sell. For all you girls and boys, for just a second stop, and with your glasses high, remember Charlie Mops. And a 1, 2, 3, 4. He must have been a lord, a captain or a king, and his praises high we shall always sing. Look what is done, he's filled us up with cheers. Thumbs up Charlie Mops for inventing beer, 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 tiddly beer, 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 beer. A good barrel of malt, you stir it with a stick, the kind of tasty oil to make your engine tick. 20 pints a day will keep away the quacks. It's less than $10 and less than 1 in tax. And a 1, 2, 3, 4. He must have been a lord, a captain or a king, and his praises high we shall always sing. Look what is done, he's filled us up with cheers. Thumbs up Charlie Mops for inventing beer, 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 tiddly beer, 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 beer. I hope you had your fill tonight, my good friends. Though this night is late, thirst never ends. And when your throat is dry and your need is strong, remember Charlie Mops and sing this merry song. And a 1, 2, 3, 4. He must have been a lord, a captain or a king, and his praises high we shall always sing. Look what is done, he's filled us up with cheers. Thumbs up Charlie Mops for inventing beer. He must have been a lord, a captain or a king, and his praises high we shall always sing. Look what is done, he's filled us up with cheers. Thumbs up Charlie Mops for inventing beer, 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 tiddly beer, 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 tiddly beer, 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 tiddly beer, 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 beer. One more time. And a 1, 2, 3, 4. He must have been a lord, a captain or a king, and his praises high we shall always sing.
Look what is done, it's filled us up with cheers. Tons of Charlie Mops for inventing beer. Oh, he must have been a lord, a captain or a king, and his praises high we shall always sing. Look what is done, it's filled us up with cheers. Tons of Charlie Mops for inventing beer, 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 tiddly beer, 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 tiddly beer, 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 tiddly beer, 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 beer. Et oui, il est temps d'ouvrir une bière pour fêter la victoire du Canadien 4-1. Ce qui fait que ça le conforte dans sa position. Et je crois qu'ils ont dit qu'il manquerait bien que juste un petit point comme ça ici là, pour être clore définitivement le cercueil de toutes les équipes qui suivent. Mais bon, on verra bien. Fait qu'on ouvre une bière pour ça. Fait que mon toast, c'est très simple. C'est aux joueurs du Canadien. C'est à Samuel Montembeault qui a la première étoile. Josh Anderson, la deuxième. Et si je m'abuse, c'est Cole Caulfield qui a la troisième étoile. Alors, à vous, mes amis. Slancher, bravo, félicitations. Vous travaillez fort. Puis on voit que vous avez l'équipe bien tatouée dans le cœur. Il nous reste une dernière petite vague musicale pour fêter. Entre autres avec All For Me Drug de Green Duck. Have Some Whiskey de Celtic Pipe Rock. Après ça, Rover, Farewell de Irish Rover. Et pour finir, on aura Funny Power de Slancher. Après ça, je vous parlerai de l'horaire de la semaine et ce sera la fin de l'émission. Là-dessus, on retourne en musique avec All For Me Drug de Green Duck. Well, it's all for me grog, me jolly jolly grog, all gone for beer and tobacco. For I spend all me tin with the ladies drinking gin, far across the western ocean I must wander. Where are me boots, me noggin boots? They're all gone for beer and tobacco. For the heels they are worn out, and the toes are kicked about, and the toes are looking out for better weather. Well, it's all for me grog, jolly jolly grog, all gone for beer and tobacco. Tobacco! For I spend all me tin with the ladies drinking gin, far across the western ocean I must wander. Where is me shirt, me noggin shirt? It's all gone for beer and tobacco. For the collar is all worn and the front it is all torn, and the tail is looking out for better weather. Where is me bed, me noggin bed? It's all gone for beer and tobacco. You see, I sold it to the girls, and the springs they got all twirls, and the sheets are looking out for better weather. Well, it's all for me grog, jolly jolly grog, all gone for beer and tobacco. Tobacco! For I spend all the tin with the ladies drinking gin, far across the western ocean I must wander. Sick in the head, I haven't been to bed since first I came ashore with the plunder. For I spend all me dough on the lassies, don't you know, and I have to make a pathway out yonder. All for me grog, me jolly jolly grog, all gone for beer and tobacco. For I spend all me tin with the ladies drinking gin, far across the western ocean I must wander. Well, it's all for me grog, me jolly jolly grog, all gone for beer and tobacco. For I spend all me tin with the ladies drinking gin, far across the western ocean I must wander. All for me grog, me jolly jolly grog, all gone for beer and tobacco. For I spend all me tin with the ladies drinking gin, far across the western ocean I must wander.
Goodbye, my friends, the time has come to bid a fond farewell. I hope someday we'll meet again, the truth to you I'll tell. We'll rise and leave before we fade like a flickering candle flame. For all good things come to an end, and nothing stays the same. Well, the years have come and the years have gone, yet it feels like yesterday when first we met each other and we sang the night away. Through summer sun or stormy skies, sure we've laughed about it all. Those nights with friends like you will be the memories that I recall. We've shared a laugh and a song or two, but now our time is over. We wish you all good health and joy. May kind fate guide the rover. And thank you for the love you showed as we came rambling round. You followed us most faithfully and never let us down. And when the road was hard to bear, you kept our spirits high. And thinking of your loyal hearts, it's hard to say goodbye. We've shared a laugh and a song or two, but now our time is over. We wish you all good health and joy. May kind fate guide the rover. To them we knew no longer in this place. For while we have a breath to take, we'll not forget their face. And here's to all the merry nights when we would rant and roar. The songs of Ireland we have shared will live forevermore. We've shared a laugh and a song or two, but now our time is over. We wish you all good health and joy. May kind fate guide the rover. We've shared a laugh and a song or two, but now our time is over. We wish you all good health and joy. May kind fate guide the rover.
Et c'est sur Rover's Farewell de Irish Rover que se termine notre émission. Et oui, c'est déjà la fin. On a même dépassé de quelques petites minutes. Je vais vous souhaiter à tous donc une belle semaine. Pour ce qui en reste, et tant pis pour la neige, elle va fondre. De façon d'une autre, elle ne restera pas. Donc, amusez-vous bien. Jeudi midi et jeudi 20h, vous aurez Billy Bob Bones qui sera présent comme un seul paquet d'os qui sera vous faire écouter de la belle musique. Vendredi, il semblerait que Maître Gino sera à l'œuvre. Alors, on va espérer un Rock the Dead qui va brasser. Ensuite, samedi soir, 23h, vous aurez Spider Monkey Chanty Radio qui sera en onde avec une reprise d'une de nos émissions. Et dimanche, Captain Smooth viendra me rejoindre et nous ferons de la musique pirate mur à mur pour vous faire plaisir. Et mardi prochain, je serai de retour pour encore une fois vous égayer avec la musique écossaise, irlandaise et celtique. Là-dessus, je vais vous souhaiter une très belle semaine et bien, Machenli Vendrasta.